Мы сейчас находимся на новой аллее Парка Победы. Отсюда открывается чудесный вид на сопку любви. В шаговой доступности находится огромный торговый центр, новая поликлиника. И здесь рядом строится новый жилой комплекс под названием Парк Победы. Жилой комплекс Парк Победы состоит из двух семиэтажных домов, которые оснащены современными лифтами и комфортными холлами. Во всех квартирах будут установлены газовые котлы, что позволит существенно сэкономить на ваших коммунальных платежах. На территории ЖК идет строительство торгового центра, где будут расположены магазины и различные виды услуг. На уровне Селобата будут оснащены современная детская площадка, спортивная площадка и территория для отдыха. Стоимость квартир начинается от 143 тысяч рублей за один квадратный метр. Ближайшая сдача первых двух этапов рассчитана на конец этого 2025 года. И смотрите, какой вид вы можете получить за эту стоимость. Застройщиком ЖК «Парк Победы» является «Оптима Строй Плюс», который занимается строительством многоквартирных домов, школ и социально значимых объектов уже более 20 лет. Застройщик аккредитован во всех ведущих банках. Действуют условия рассрочки на первоначальный взнос. Также можете использовать мат-капитал. И еще они работают по льготной ипотеке. Дьэ, доролорун доҕоттор, ол курдук буллаҕына бүгүн биһиги анаан-минээн 2005 сыллаах Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕын кытары кэпсэтэргэ мустан олоробут. Онон буллаҕына бастаран туран эйиин эҕэрдиибит, уонна уолаттар ааттартан ытыс тэһэмирэхтиэххэйин. Борис Дюшков! Борис Дюшков, Борис Дюшков. Махтал улахан. Дьэ, эҕэрдэ сибидда. Махтал. Да, хайдах хайда эбитий Дыгыны кыайар диэн? Кыратык кэпсээр, бэйэҕин билигин миэхэ анах бас санаан Холор Нарык урутурукуттан ситиспит сыалбын олох толорбуппуттан ынырык үөрөбүн. Холор урутурукуттан мин маннык маннык сыал туруорабын, онно толор онтукайбын олох толоруохтаахпын диэн таҥаса үллээччим. Онон онтукайым толлаан ынырыгым үөрээччим испэр бэйэм. Ну бу сыалым толбутугар ынырыгым үөрдүм олох. Оннук ба. Оттон туох диэхпиний мин ханыахпар Дьон сэргэ даҕаны олус дьаныстанна. Оттон дьиҥнээхтии көрдүлэр уонна эн эмиэ күүстээх биир эмиэ олус элбэх көлөһүнү тохпут киһим була. Бу дыгыннаарыгын. Нупа, наговориянан холобур бастыы күрэхтэһиим хахача ньуулар это китайынча он алталлааха. Онно кыттан бараммын онно алтыс месте буолбутум да, бэһис месте буолбутум. Онно кынаттанаммын, ону күүстээхтэр бары бааллар этэ. Онно онно кынаттаммын дьэ многоборье кисирэппин диэн. Ол 2016 сылтан быһа ол бу 9 сыл ааспыт. 9 сыл ааспыт. 9 сыл ааспыт. Биһи эйигин, это мен эйигин многоборье бастаан уһаттаҕа эти тохо көрбүтүм. Слет активистов ППС УФУ бутаута. Онно бастаабытын дии. Звездалаан кырдык эдэр студенттар. Да, үчүгэй баа Сарсыарда алта чаас С кем массыына кэлэн турар такси Сатана. Да-да-да. Здравствуйте. Амалады. А, молодец. Хайда. Үрдүк ситиһинэн Инник инник үрдүк бу ситиһи бычча кэлбэт Күскөллэн, сүүрэн көтөн, кэмигэр кэмигэр кэлэр була. О, хана бу отур үчү дедилер. Şeyde. Көрдө. Дүйүмү дейин басар эбилер. Сол хадай. Театр şey. Ой, ким телефон еще? Сөп, онтон Дыгын аньытыгар киирэр эбит буллахпытына, мен быйыл били тохтүһүргэттэн көрдөҕүм дии. Онна тохтан дьиктиргээбитим. Хара маннайгыттан холор мен өйдүүрбүнэн рейтинг бар була. 16 ол рейтинга бар. Оннан били 16 миэстэ буолбуккуттан эн бастыгы таххаан. Бастыгы миэстэ били рейтингынан үс күрэх түмүгүнэн бастыгы миэстэлээх уолу бүтэһик таһаараллар диэн. Онно эйигин хаты бүтэһик таһаараллар эти? Ким билэр, былырыыҥҥы тугунан таарбыттар да хайдах да билэс. Ара саайа алдым бэ. Эн бүтэһик таххаан ин диэбиттэр. Э, тоҕо сценарийын оннук уруллубут диэбиттэр. Өйдөөбөтөн хантан бүтэһик таххыбыт. Мин иннибинэ Артем таххыбыт. Былырыыҥҥынан хайаабыта баахтыйан токуйдаабытын Призердэр диэн. Мин онно хайаан бараммын онно көрбүтүм хөп онно оо бу эмиэ куйахам хайаата Онно көрбүтүм онно хайда бу билигин Борис тахха диэ олорбутум. Онно ким аратын киһи таххыбытар. Хайда бу Дюшкову тоҕо таһаарбатылар диэн эмиэ кэргэним ыйыталаһаллар. Онтон ол бары уота баран киирэн бардылар. Артем таҕыста онтон эн бүтэһик узааҕа олороммун. Элбэх киһи сойбут кэргэним иин сойбут этэ Тоҕо бите бастаан миин кэрэһэ турбуппаһа олох таххаппын таххаппын. Онно Дьэ иннэ көрөн бараммын хайдара ха бу туора туора буолан эрэр бытта дии санаабытым. Дыгыммыт хаҕаланна Биһиэхэ буллаҕына үчүгэй убайдык дьиҥинэн күн күн көрөн турда. Аа, нырый. Кылаас баайыта. Уонна дьэ бастыы көрүн бастыы көрүҥҥэ дьэ тутатына тоҕоточчу түһэн киирэн барда тыал түстэ ардах түстэ. Үс төгүл үскэ туох дии санаатыгыный? Бэйэҥ хайда турукку турукку Атын на кыртык ыһылла аспытым. Холобур ыстаныыттан ынырык элбэх тутулуктаах плача миэхэ. Онно хаалан хаалбыппыттан хайдары хайаабытым, соһуйбутум. Онтон ким тренербин кытта кэпсэппитим, Наумов Дмитрий Дмитриевичтиин. На эти туох диэтэ кыракый тохтор тиийбэтилэр диэбитэ. Холобур, ардах түспүтэ дии. Ардах түспүтүн кэннэ сир хайаан сымнаан хаалар. Онно дьэ мин туох тукстана мин техникам тэбэн ыстанабын дьэ. Онно тох баар яамына. Онно сир хымнаҕас буолан хатан тэйбэппин ол иһин тимирэн тимирэн аллара түһэн түһэн испитим дьэ. Онно табыллыбата ыстаным. Онтон таһын еще дьэ әсэ ортотун диэки буолбутум ахсыс. Торовун ортото, орулур ортото буолараммы дьэ. Туоххун бэлиэтии көрбүтүм. Ыстаныыга эн бастакы дьонтон ирдээбитин дии биһирэбилэ. Аа, онтон ник настройдаах кэбитим бээ. Дьомун кытта осайна хайыктаахпын диэн. Ча барта табыллыктаах. Аты онну боровалаан көрөр. Осайна онну барта чаба хатанна. Шеебит. Шеебит. Дьон энергия берер эбит дии хаал. Холобур, хэп ичи биһи былырыыҥҥы дыгыҥҥа кыттаары сырыттаххына бу уолаттаргыттаан иин иилаһар тиибит тренердаргыттаан иин ииластахпытына этэллэр этэ бу Бориска барта бар дьиинэн. Дин дьиҥинэн барта бар кини бэйэтэ бэйэтэ итэҕэйиэн наада уонна бу публиканы кытары оонньуурун хэбилиэн наада уонна хатыан наада диэбиттэрэ. Олох сепке тэһдьиттарата. Аны мин истибэккэбин олох хайабакка дьылпын ынта киннэри шейдик. Тэ бэм бэлэммин диэн билэр этим, но олох инник кыракый тохтон тиийбэттэр онтон ити тохтон халтаан диэн ханаабат этим дьонтон. Онтон ары дьоммун кытта ньаап барар киһи тох кииргэс хаанан юрда хайдах маннык тох барда барар шебайдык. Аты бэйэн хөбүлээтим оннук. Хөбүлээн шей. Дорооболорун доҕоттор, билиҥҥи кэмҥэ өйдөөх тэриллэр тулабытыгар олус үксээтилэр. Сорох тэриллэр дьонтон кытары өйдөөх буоллулар. Билигин мин эһиэхэ Мойкейс туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Алта сыл анараа өттүгэр эдэр саха дьиэ кэргэнэ биир полкаттан саҕалаабыт эбит буоллахтарына, билигин оннуктара 300 квадратный метр маҕаһыын буолан турар. Ол кэмҥэ ол полкаҕа телефон эрэ чехола баара. Онтон билигин Мойкейска баар барыта. Холобура, күннээҕи олоххо туттуллар туһалаах тэриллэр. Айылҕаҕа тахсан туһана тэриллэр. Дьон барыта сөбүлүүр Стэнли термокружкалара. Хас биирдии киһи баҕарар Dream пылесостара арааһа барыта баар. Ону таһынан бу маҕаһыыҥҥа киһи баҕарарын барытын булуон сөп. Уонна биир үчүгэйэ диэн сервисный центрдара манна Дьокуускайга баар. Ханна даҕаны атын куоракка ыытар наадта суох. Уонна өскөтүн эһиги мантан хакаастаатаххытына, доставката квартираҕа тыырыллы буолуоҕа. Бу барыта баар торговый центр Хомус иккис этээһигэр Мой Кейс маҕаһыыҥҥа. Быйылгы Дыгын хайда эрэ туох баайдык ааста. Маннык долгуйбакка эрээри, хайда эрэ эрдэттэн чувствуйдаабыт курдук. Хайда эрэ ааста. Урут былаана холобур киирсэригэр иэн ыныртык долгуйар этим олох. Дьэ билигин бу тутумҥа хайдах эрэ ааһара буолуо, оҕугар холобур хайыыра буолуо. Ата олох маннык искиттэн били олох хайыыгын бытта. Ол илиим маннык хайаа да хайаа типа олох баһаалыста да баһаалыста кыайыым баҕайытык буолбакка эрээри быйыл былаана олох ынырык спокойнайдык ааста. Онтон бэлэмнии чааһыгар холобура Борис даҕаны хайда этэний? Быйыл былаана физический туга барыта баар буоллаҕа дии. Уже барытын эрдэттэн бэйэтин уже үөрэппит. Барыта туох подготовленнай буоллаҕа дии. Бу сылга буоллаҕына чисто маннык психология өттүнэн күүскэ хайынныбыт дии саныыбын. Наһаа ол иһин онтуйбут ынырытык көмөлөстө баҕалаах. Хайдах хайыннарбыккытый туораны тренинг курдук оҥорооччугут бэйэбэтин кытары эбэтэр Суох. Бэйэтэ оннук өйдөөбүт быһалаах, төбөтүн кытта үчүгдүк сааһыланыан наада, хайыан наада диэн. Холобур, алҕас туох хара кырдык хотторон хааллаххына били ыһыктыбаккаҕын дальше били бараҥҥын до конца олох киирсэргэр диэн оннук хайдары настрой. Уонна быйыл сылдьаргар буллаҕына хайда эрэ улааппыт курдук курдук санаатын да киирии. Аһаа. Даже били мааҕын видео көрүппүттүү былырыыҥҥы Чурапчыга бастаабыт тугун видеотын маннык гынар дии. Онно даже көрдөххүнэ быйыл ынырык хадары хайаабыт курдук. Күдүк кудук инниде ой кыдьыбата. Били маннык короче алаппа уларыйыы баар эбит. Даже былырыыҥҥыттан тэннэтэххинэ. Былырыын биһи ким диэн ааттаабыппытый бэйэбит? Бэйэм Бөрө Баатыр диэбитим. Оттон ону били комментарийга аҕар булам дии хас биирдии комментарий ютубка онно Бөрө Баатырын дакастыан наадайын диэбиттэрэ да дьэ быйыл дакастаата диэхпин баҕарабын. Дьэ. Станига интернеттан биһиэхэ тутум буолан тутумҥа көрдөххүнэ уолаттар бары үксэ мин аахыппынан үс эрэ киһи тупсарбыт, үс уол тупсарбыт. Бэйэлэрин декортарын, бэйэлэрин дискаларын, онно тутум эргиитигэр төһө ыараханнык киирдэний? Ыарахан. Итиннэ контрольный директор оҥорбутум, онно примерно. Онно вообще чэпчэки баайта. Алта онтон спокойно таһаарар этэ. Онтон ити ардах түспүтэй. Онно ардах халтараан баайата. Тиийбитэһигэр хайдар кырдьык күүрэн бутум онно куттана албытым охтаалым диэн. Ол иһин аргаат буолбутум. Ыксыал иккитэ тохтоон сынньаммытым. Урут эрдэ буоллаҕына биирдэ да сынньаммай тохтообокко бара турар этим дьэ. Оннуттан былырыын ичи охтубутум иин төбөр баар этэ. Онно онтон куттанан хайа лучше аргаайдык эргиэмин лучше оннук стабильный оҕостук. Результат беремин тохха курдук. Холобура, эн былырыын хас секүндэ баарда? Хүббэйин хүкүндэ баарда да? Хэрбэ бэс секүндэ баарына бэйэн алта тоҥорон бараммын охтон охтон түспүтүм. Тутум эргиитигэр көрдөххүнэ, уоттар бары бытаарбыттар. Темпалара бытаан соҕус этэ. Онтон ити ардах онно ити тыл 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 ынырыктык тыл түспүтэ. Онно хаддар маны хамнатар этэ оҥорор тахана. Киһини бараҕаттыыр да. Онно ити ДВП-быт олох ылсынчаҕай этэ. Онно ити эргийэрбитигэр ДВП-ны хайа тардаһар этэ маннык барсалкабыт барыта хайаалар этэ. Онтон иһин алтаан буолуо. Онтон эрэ. Мин эмиэ уолаттартан хайа холор былырыын 12 уолтан 6 уол охтубут этэ. Быйыл буллаҕына оннук буоларын буолбата эрээри иһин биир киһи хааллар дии. Это көстөр, эргиэ хартаххытына хайдар бытааран ылаллар, хайаан ылаллар темалара. Эн бастыйык ол икки бастыйык иккис көрүҥ кэнниттэн биһиэхэ уопсай 15 каечкалаах. Де тутумга билигин токуйдаан көрдөххө, өтө мин төбөбөр туох пайда киһиллэр. Холобур алта уонна эргиэр киһи хэттис миэстэ буолар тутумга диэн уровень бытта. Уровень жесткай. Уолаттар ааҕалларынан бастаан туох иһин диэбиттэр. Бэһис, алтыс иһин буолуо санаабыт. Онтон ити уолаттар кэнники эргиэ хирэн кэлбиттэр. Батуев, Соколов онно ынырык үчүгэйгэ киирбитэй олох. Соколов ынырыгын эбилиэдичэ. Да, онно бөх ити бииргэ дьартынар уолаттары миин хайыылар. Меха майгынан аталлар хайдар ити Соколова эн курдук иһин дииллэр. Майгыгыт майгынныах чугурдуга ха баар Бастыам диэммин олох тылбын эттим. Эһиги олох неделя айы көсөбүн да. Дыра дыра. Манна гитте. Здравствуйте. Здравствуйте. Бырааһынньыгынан. Айын эми. Телевизор көрө көрөм. Э, дьэ, дьэ. Чөйдүк көрө хаалыарга. Дьэ, дьэ, дьэ. Дойдутугар түмсэн өрөгөйдөөх күммүт үүммүтүнэн уруй айхал! Биһиги чапчаканнар оҕолорбутун Мария Стручкова үбүлүөйдээх бырайыагын муҥутуур кыаҕа туһунан итии-истиҥник аҕалбыт көҕүлэ. Буолат оҕо эрдэҕиттэн спокойно имаайда. Били детсадка сылдьан бастаан хайыыр этэ оҕолор бары ытыыллар быһалаах батта детсадка баралларыгар ытыыр этэ үөрэхтээх киһи буолуохтааххын үчүгэй киһи буолуохтааххын детсадка элбэхтик ырыттаххына үчүгэй киһи улахан киһи буолаан дии диибин аны үөрэниэхтээххин иһин дии Оччоҕуна мин президент буолуом дии ытыы-ытыы хаамар этэ кырдьыт. Хайдаҕый бу ийэ киһи быһыытынан? Бу бэйэн-бэйэн бу көмүс уолун, онно ол таххан хаҕабыт түһэрин хаамын күүстээх боотурдарын быыстарыгар тэбис тэҥҥэ таххан киирсэ сылдьарга киһи төһө долгуйарый? Ийэ сүрэҕэ төһө инньэ уйан буоларый? Вот ити мин мамам, например, кыайан көрбөппүн, ытыыбын, хайыыбын диирдим. Миэхэ оннук туох киирбэт, ытаабаппын көрөбүн. Миэхэ интэриэһинэй. Хадара бэйэтэ буора хөбүлүү-хөбүлүү кыттарын иһин ити миэхэ эмиэ оннук курдук. Эһиги анараа чугастыы хоно сылдьыбыккыт Биһи бастакы күн ити туох итиннэ хоммуппут Буолуон иннинэ күн кэллэхпит хоммуппут, онтон бастакы күн, онтон били палаткабыт иһин сытыйа хаалбыта, куоракка айаннаабыппыт. Онтон хасыарда төттөрү айаннаан кэлбиппит. Оччо палаакка тиийэн хоммуккут дии? Палаакка хоммуппут. А то экстремально ыһыктыр эбикки да? Ага, уже постоянно инник хонобут ээ палаткаҕа хас сыл аайы инник. Иккилии иин хонооччубут. Быйыл өссө биир хоннубут. Астык дьэ, атыннык уратытык ыһыахтыыр эбиккити, тижинээхтии это. Ас, үүт, таҥас, сап барытын оҥостон олох көһөн тиийэн онно хоноһотабыт. Уонна быйылгы Дыгын оонньуутугар кыттарыгар туох атыннаата? Туох ураты? Хин бир туох ураты баар була? Туох ураты дии? Туох кыаҕырбыта, күүһүрбүтэ иһин биллэр этэ уонна бэйэтэ ис туругунан эмиэ тулах хадара уверенный бастыыбын диирдэр этэ. Бастыахтаахпыт быйыл дии-дии, онтон бастыыр буоллахпыт дии-дии оннук. Оттон хайдары хайдары уверен биһи даҕаны уверены бай этибит хайдары бастыаҕа диэммит. Туох эрэ хайдары үөһэттэн инник хайыыр курдук. Туох эрэ знактар знак бөҕөтө баар этэ. Ону бу билигин оло итикейин элбэх баай знактар аа оннук эбит, аа оннук эбит, оннук эбит, маннык эбит. Хим би туора знактар бааллар эбит ээ дии санаатым. Чэ, маска былаан быһыытынан буллаҕына, миһин бир лидердэр ахсааннарыгар эйигин хайыылар бо, тутаһартахтара дии. Мин ахоппунан төт төт мадьыны, төт Россия уонна республика спорду маастардара бааллар. Мастардыһытыгар кэпсээрэ хайдах хайдах бэлэмнэммиккиний? Исинне түһүлгэ эбээтигэр хайдан настройкаламмыккыный? Ото те иннинэ үс күн иннинэ Дыгын иннинэ кимниин Атастыыра Пасенныын Москва олорбутум тренермин кытта. Кыратык чувствуйдаан көрбүтэ. Олох бэлэм эбиккин диэбитэ. Олох вообще явно бастыыр эбиккин Москва диэбитэ. Олох үчүгэй буолбуккун диэбитэ. Хайда уверенность хабааспытым ынырык үчүгэй этэ. Онтон дьэ туохха сылдьаммын дьиҥэр хааллым дии дьиэтим ээ. Онтон Москва аһаатар бастыахтаахпын диэн дьэ хайдарыннык токуйдар этэ. Онтон киирэн Москва барыта табыллан иһэр, шабаат баран иһэр. Хата барыта кэлбитэ. Онно ити тикырыкай судьялар тохтара тахлыттарай секретариат өттүттэн. Тимохалыын киирсэрин дии. Тимохалыын киирэн киирсэбин үһүс курукка этэ дии. Онно кыайабын. Онтон киирсэн-киирсэн сыһан хайаспыттара дии. Онтон ол аннулируйдаспыттара ол куругу барытын. Онтон дьэ эмиэ дальше киирсиппит. Пшенников кыайбытым, онтон Славаны кыайбытым, онтон Матананов, онтон ити Большакову кытта бүтэһик курукка икки эрэ буолан хаалабыт. Онно хайылар судьялар, онно би уже кыайыппыт тиийбиппа, маҕан кисииппит тиийэн. Ата Тимоха хайдах ылынары эмиэ нуктии турар да? Онтон бастаан кисэбин диэбитэ диэбит үһү анараа уолтарга. Онтон Тимоха бэйэм чугаһаабытым. Онтон кэсэппиппит бэйэбит доҕордуу поһин биир. Онно кэсэтэн бааммыт. Тимоха илиитин биэрбитэ ата хайаата билиммитэ. Тох тем баһар суукутай чон ол иһигэр. Холобура мин ханнар көрбүтүм бил илии тутуха турбут. Иһигэр тох чен кэсэппиккитий. Атын хайатаам де хайдар бэйэм кыһыйбытым. Ниче судьялартан хайдар онно кыһыран хаалбытым. Бэйэм онно тиэмаммын эппитим. То үчүгүйдүк быһаарбытым. Кисииппит уже муннук хайа хай хай кисимиэхэ диэн эппитим. Кыайбытым мытта диэн. Онтон Тимоха эмиэ хайаабыта. Сэниэбитин харыстыахха онно хайыха диэн хайаатаам иһим арый туох буолар Маска эн Яковтыын эргийсибэтин дии? Яковтыын эргийсибэтим. Онна оттон маска киисэхтээх уоттар. Онтон те онна Ваня Степановтыын көсүөтэх буолан мадьыннарда. А так аха тохтаҕаны мөккөрө хоох барыта көрдөххүнэ а то еще да кииситин маскада. Хаһааннатааҕар даҕаны олох хатанан кииситин бара. Бэйэҥ хомуллаан. Матанаатын кисэбэр бастыгы тардыытыгар олох бастаан хайаалбытым. Халлыбытын да. Аа, халлыбытын хуннарыгын тардыбыта. Аны то туох диэхпиний? Аа, куттанаммын хаддара хайаабытым. Ити сразу стойка тура хатаабытым. Куттанаммын олом хастаан бэһэргимтим онно ким ынырыгын тардааспытый. Онтон күстэн настройкаламмытым хайдара. Ас хайдах бачча кэлэн бааммын кис олиын до конца аллараанын баттыбытты кисиитин Мен дьигэр инник олох ханаан кисиэппин түгэн хостук стойкалаан бараас киһи оннук булаачы. Инни олох аллараанын кисиэмин киһим хата ылайбыдай быстан та быһытан кайбытым диэхпэ. Эне көрдөххүнэ оннук этэ. Ата ким бу Коля утары тардыыта Аа, утары тардыыта жесткай. Колялын кисэбэр хаамай бахани бабыта. Уонна мас тардыһыыны кыайан бараҥҥын эмиэ түһүргэ дикки сүрэн тиийди. Дэн бахта сүүрдүнэ дии. На охтоһуспуппун э охтуу диин эйпин бата. Вообще өйдөөбүм тани охтууппун. Тан кэнники көрөбүн. Элбэхтэ өйдүм аа. Сдвиж движениелара дии. Хандар эбэтэ кыайыбын маннык хайыбын үлэстэбин диэн курдук хандара хайыр. Такая эмоциябын көрдөрөм бэ иһинээҕи эмоция арыйан бэйэм бэйэм просто эрдэ хатанан барахтаан блин просто арыллаабын астык да нукпа еще ба Мин бастыы күҥҥэ ол маска Тохон үчүдүк көбөтөн празднование. Били сүүрэн тиэргин көрөртүм, бе бе айнаан испитим хэр. Аны холор бу бу маны анны оҥорбутум да. Эчи туһунан хайара. Мин холор Павло Дивалаа гена дьаһанаабытым. Хөп ону миэхэ уллаҕана эппиттэрэ хоох эн билбэт эбиккин ини буолбатах диэбиттэрэ. Эчи туһунан көстөөрө. Онтон ник сүүрэн тахыбытым. Онно ити эн миин устуутун дии. Биэриибит баарта дии. Онно комментарий көрбүтүм онтон. Мишель Баатаури хайа элбэх паайата дии. Онтон дьэ тэһин үчүгэй курдук тяханаабытым ити Онно дьэ тахаммын үөрбүтүм. Ону үөр бар көрбөттөр болуо, бар кырабаайтык үөрөрүм болуо диэн үөрдүм диэн курдук көрдөрбүтүм. Онно билигин уже фирменный жест курдук буолла я. Аа, фирменный жест курдук буолла. Эн эмиэ үөрэн-көтөн астына хаһдьаҕым бадьы. Үөрэн була. Чугас доҕорун кыйытын. Дьэ, быйылгы бэлэмнэнии чааһын өттүгэрэн холобура эмиэ хааланыгыттан бүтүөр баартын ба. А, быйыл дьарыгын кэтээн көрдөхпүнэ оттон туох этэ? Бу спокойно дьэрдэ олох. Күүстээх сбору туохха баран ааспыта? Аммаҕа. Наумов Димаҕа баран дьартаммыта. Онно үс неделя сборданан онно хайаабыта, конечно, быстыбыт этэ. Онтон ровно кус сезон этэ. Онно таххан кустаабыппыт хайаабыппыт иһин би неделя курдук сынньаммыта. Спокойно сынньаммыта вообще дьартаммакка эрэ. Атын отбордарга холобур арый то хоҕус Кэрдөххө сиикэй хоҕус курдук этэ да? Аа, отбордарга тэнньэ кыдьара наоборот үчүгэй диэн хайаабыппытыттан кэсэппиппит. Билигин холобура ортоку сылдьара, средняк сылдьара холобура үчүгэй уже наһаа маннык Борис Дьячков, Борис Дьячков диэбэттэрин курдук гына эмиэ эмиэ үчүгэй курдук этэ. Оннук сылдьара. Оннуттан наһаа форматыгар эрдэ киирбэтэ, ровно киирдээйэ дыгыҥҥа холобура. Онно средняк сылдьан баран. Ти киисэ астыгын кэнниттэн туох тиийди Башка бэлэхпин диэбит. Си халаабылыын хапсаҕайдыы диэн. Хүннүттэн тардылаабыт, ол хүннүтэ көһүйбүт этэ. Уонна улахан туоду көһүйбэтэ. Ол аата үчүгэй баһылаата холобура. Тугун кыайда ийэхэ психологиятын. Тэннигэрдэтээҥҥитин ылан көрдөххө төбөтүнэн кыайбат курдук этэ. Быйыл баҕас төбөтүнэн үчүгэйдик настройкаланан бэйэтин хайаан тэн опытырдаа даҕаны еще баайы такуйдаабыт тибиһэ кэсээбэтэ вообще онны онны еще баайы хаддара уже футболисттар иин гол киллэрэ киллэрэ хайыллабыттан хаддара дыгынга хоҕаты иэнник эрдэ хаддара еще баайы аа көрдүм туспа тус-туспа бээлэрэ били кыайар өрөгөйдүүр көрдөрүүлээхтэр диэ. Аа, ону биһи били кэнниттэн көрөппө дии. Публика барабара туурыгына көстүө биһиэхэ. Онтон сибээскэ иин таххама арай манны иин гына эрэбит буолбут. Биһи бэпипа. Кэннититтэн көстүбэ этэ. Хаһааҥҥыттан тренердэн хаалаатыгыный? Та именно бу Бористыын хайыыбытыгар хүббэ үс сыллаах хотя отбор ааспатаҕа дии. Ол онно отбор ааспатаҕын истэн бараммын киниэхэ эрийбитим. Отбору ааспатах үһүн бытта кимниин дьарытына сылдьаҕыный хайдах основном хамнаһа дьааны диэпэр кэсэппиппит. Онно миигин кытта үлэлэһэн да диэн буолта. Оннуттан кыайар эрэ улахан билимин маннык туох диэмдэй отбор ааһар эрэ кутуйбатах давай үлэлиэххэ уонна кыайыахха диэн сүбэлэһиинэн үлэлээтибит оннуттан сүүрбэ түөккэ көбүккүтүттэн результат кэлбитэ билигин олох максимально үлэлээммит хайаатыбыт а так Боряны бастаан көрөммөр Мин Аммаҕа 5 сыл буолла кэлбитим. Онно Манчаарыга көрбүтүм үбү биир сыллаахха. Били Многория астан сылдьар этэ. Онно көрдүм. Эти биһи киибит ыстан сылдьар диибин. Аа, ким ким диэний диибин. Борис Дюшков диэллэр. Билбэппин ба мен. Кэлин онно диэн ыҥыра ыллым онно. Ыстаҥаан тоҕо таппаккын диэтим. Хайда лаата диэтим. Короче, бу ыстаҥаан 30 30 хайда бараадьыр. 30 аҥаары да хайда барбытаны. Маны көрдүм, бу манна снаан, онно маннык роман тардаҕын тардаан. Киим 32 аҥаара да уонна төрдүс буолла. Онто аразы хайыыр буолбут билигин. Бэйэм даҕаны уже интириэһиргээбитим. Бу үчүгэй үчүгэй уол эбит. Онно онно көрбүтүм бастаан. Онтон ити Дыгыҥҥа кыттыбыта. Хүбэккэ кыттар. Онто ити Хүбэскэ буорааспатаҕын истэммин хайдах баайыный бу. Ылсыахха наада. Аммаҕа оттон онно ровно Хүбэскэ бэйэм спорт управление киирбитим. Оннуттан бэйэм баҕаанан бардым. Үлэлии дьаммын Дыгын чемпиона баара буоллар диэн. Оннуттан бэйэм эмиэ лептабын киллэриэхпин наада быһыылаах диэн санаанан. Оччоҕуна киниэхэ анаан тохтоон штатнай тренерин буолбакка просто бэйэм баҕа санаабынан бэйэм баҕа санаабынан ити киирбэтэҕиттэн кыһыйан осунан хайдах хайыйдьаан диэбит ыйытан баран үлэлиэххэ диэммит сөбүлээн үлэлээбиппит. Атын бу кыайыы кэлэригэр холобура эһи. Былырыыҥҥы дьарык уонна быйылгы дьарыккыт төһө атыннаахтар этини? Аа, оттон быйыл этэргэ дылы травмалар хордооллор. Күһүн травмаламмыта. Аны атаҕым травмаламмыта, ол иһин ити улахан объем хатан табыллыбатаҕа. Онтон кыратык хомойбут санаатын эппитэ отбордарга. Били туох оҕустук дии. Ахсыс, тусус, ону кэлэ санаатын эппитэ ону отбор чемпиона буолуохум баран, Дыгын чемпиона буолуохум баран. Билигин эйиим мөлтөөбүт диир Тэмиэ бэйэтэ кыратык туохтаабыппыт. Онтон киһи сылга биирдэ эрэ формата киирэр имбиир. Хайдах даҕаны эн иккитэ форма киирэр ыарахан. Ата түмүктэринэн оччоҕуна эн оччо хайаҕа Былырыын былырыын состояниета быдан ордук этэ. Быйылгытынааҕар. Итиннэ ханаатынан кыайар киһи кыайар күрэҕэ эбит ити. Отой онно бэлэм буолуохха наада. Бу кыайан иһэбин диэн состояниены тулуйуон наада, эппиэтинэскэ тулуйуон наада. Былырыын Антойбутун кыайан уйбатахпыт ити бастаан иһэрин билэн ман хапсаайга баша киһи хамсаа плавда дии. Ону бэйэтэ да билэрэ буолуо. Онтон били эппиэтинэс була. Хаһан да кини бастаан испэтэх буоллаай. Онон дии санаабытым. Быйыл быланата бэлэм буолла. Уже ол туха балаһыанньа аһарыттаҕа дии. Ол иһин арыый маннык свободно сырытта дии быйыл. Күүрбэккэ, хайаабакка, күлэ-үөрэ астына дуоһуйа. Онтон бу биһиэхэ дыгыммыт хаска үппүтэй? Басты күнэ? Алты, алты хэттэ ики үппүтэ бала. Онну курдук этэ. Онтон хаацка түһэн хайаан. Дьиэбэр уон аһата бидэ диибитим. Та хаарска түспүтүм, онтон ити Сайдамҥа хоноһоппутум. Дыгын иннинэ убайбытыгар Адаман Сэмэҥҥэ те Сайдам строительная компания онно дьиэ дьиэ маны предоставляйдаабыта миэхэ специально дьиэ то былырыын эмиэ хоммутум но быйыл эмиэ хоннум онно еще баайтык хынньанан эрэ ну нырыгын үчүгэйдик утуйбутум хайаабытым барда онтон онно кэлбитим онно ровно Америкаттан көтөн кэлбитэ онно ровно сразу онно кэтэс билин тиийэм диэбитэ онно кинини кэтэспитим аразы кэлбитэ онно кыракый бэлэхтэр туттартаабыта хайаабыта ол хасныгар да ол же күн Киэһэ диэ. Киэһэ хайан тиип на патриотный тиийэн турдаам онто сайдам олохтоохтор ааһан иһэн көрөллөр бу ону дьиэбитигэр киирэгэр таҥсыйаннар хаарская дэһиигэ анна тох шабайта сайдам олохтоохтор шабайды көстүбүттэр анна алаадьылаах кымыстаах иһин бардым оҥорон шабайта Манна хайдах хас буолан хонор тыы эбитэр кэргэҥҥинээн эрэ Ол үс үс буолан Удин Женя, Шестаков Дмитрий, тугум онно биир массажист ол баара Аял Никифоров Аммалар бар Кэргэҥҥин чугаһаппатаан дича Кэргэммин олох чугаһаппатаам да арыйа тэнник кырдык ахтарыйан хайырыйын гына Биһиэхэ элбэх баатох баар дибили утуйар хатан тугары түһээбиттэр хайаабыттар иннин чааһыгар Инньэ хайдах тоҕо эмитэ баар да? Антон быйыл баас тугу да түһээбэтэ. Онтон былырыын хүббэтэ сыллаахха түһээбитим. Итиннэ кайыппын диэн түһээбитим. Онно дьоннор миин маннык үһээ көтөҕөн ба маннык хайаан иһэллэр диэн түһээбитим. Онно ол хүббэтэ сыллаахха быйыл мин бастыыр эппин русскую верность ылбытым. Еще баайта. Онтон онно хотторон иккис буолбутум дии. Онтон кырдык хомуйан бараммын, ээ ол эһиилгиибин түһээппин диэбитэ. Онно орон орон оннук жыылла барда. Бэйэ көтөхтөрө хайааттара барда. Шабайдык туолла барда. То тох барыта бэйэтэ бириэмэлээх им буолан. Внука. Гордиться такими внуками, да? Конечно, конечно. Нет, не каждому так дается. Да. А мне вот что-то попалось. Спортсмен. Биг Батыр массыына кэллэ. А так киһи киһи бэйэтэ көрөн соһуйара буолуо. Хайда бу бииргэ сыдьыманнык сыдьаһаллар эбит туун диэн дии. Ол барыгытын туора өстөөхтүк дыһанылар буолуо яаны. Оннук була. Кири таастара диэн тумбаҕа үһэ урааҥҥа бэлэмнэммит тумба таастара 130 таас былырыын бу тааһынан бастаабытым Амма ыһыаҕар Амма олоҥхо ыһыаҕа буолбутай Абытайдаах бэлэмнэнии үөрэтэ буолар манна буолбурга. Дыгын иннинэ манна сбордан кутуйабыт. Дыгынга бэлэмнэммит тааһа буолар. Тааһынан дьарыктаммыппыт. 101 киилэлээх таас. Чопчогон тааһа. Дьэ, дыгын таар майгындыр. Чабили манна көрөхтөйүй. Чаата манна мустубут дьоннор бу барытан хаамый чугас дьоннор буола аатта миэхэ. Оннотон бу кыайыытын суйааныта тэн кыайыыт диэханыыбын бары тэҥҥэ кыайдыбыт. Миэхэ миигин иитэн таһаараҥҥыт тугу эрэ туох биэрэҥҥит туох совет курдук оннотон барҕа махталбын тэрилиэхпин барыгытыгар бу миигиттэ аттылар баргытыгар ча онно кыайыы туһугар Анна иккис күҥҥэ түһүлгэ хас тиийбиккини киирбиккини? Иккис күҥҥэ да хойутаан тиийбитим да. 11 аһата тиийбитим, 11 15 иин. Ону кэстэ лоупа сайдан эмискэ чабара хайыня бардыбыт ыксаханнадык саабака. Ада тиийбити манчаары уотун хайыллар эбитте. Ол иһин перестрелканы эрдэ тохтотааш бүтэр отта. 11-ге эрэ дылы. Вообще перестрелкалаабатаам. Барда хомуйа ситэр этэ. Очо успедан аппатаҕын дии. Онтон хайдар паникалаары гыммытым, онтон ким хайаабыта Филатов тренерим Филатов Александр Михайлович эксама эксама настроение аҕай манна бары хай онтон токулбуппут метровкаламан мэридэмаммыт онно кэнниэр ытан хаалаабыт агайдык ытылаабыт онтон ытылы турдахпытын уже почти ыҥырбыттара уже охо Оннук же тиийэммин сразу ыппытым. Ол перестрелкалаабыппына. Түгэмайтык аны сойботаамнаан ровно хылыйан бам аны шабайды барда бардым. Онтон дьарыкка холор эн серия курдук иһин биир ытан көрөҕүн бо дии. Ол икки серия это. Ол онно субуруччу табаачын да? Мөлтөхтүк ытааччым дьарык. Ээ да. Урут уруккаттан оннуга мен дьарыкка олох табаачым онтон күрэхтии диэн табаачым тоҕора. Оннук тохтаах. Холор бастакы эн хүрөхтэн дыгыҥҥа окко үһүс буолбутум да. Онно хас он да хас тытыһынчаабытым чэ оҕо. Вообще боростуйох. Онно хыбымнаас оҕо киэнэ диэбиттэрэ. Тардаан манык манык түһэр шевайтык хата таватлаабытым диэн. Катапультанна барда. Ата Артему туох санаатын? Артему Артем настройката, психологията туга барта бар диэлэх. Ыныры күүһэ да ынырыгын эбиллибит олох. Бэлэм буолбут олох. Ыныры хайаабыт подводкалана кэлбит олох. Тонна ити тренерим, тренербар махтаныахым баарабын. Ынырыгын көмөлөстө чооххо Филатов Александр Михайлович бу күһүн күһүҥҥүттэн киниттэн охоҥорбута миэхэ анаан. Э бэйэтэ. Бэйэтэ. Онно бастакы оҕун мин ытаспытым. Хаамай бастакы оҕун миэхэ оҥорбута. Онно ол ох байанайдаах буолла диэхпин баара онто хаҥа моделя баар еще бай диэбитэ дыгыннарга специально анаан оҥордум диэбитэ диэн ата секрет буолбатах була хас эбити оҕо аната иниларга мне отут 32 тыһыынчаабытым да 32 балаады 30 тыһыынча диэт оннук курдук барыта маннык хахалы удьурҕай тохтаах маннык Билиллээх там алгыстаан алгыстаабытым хайаабытым диэбитэ барытын оҥорбутум. Сиэри-туому тутуһан диэбитэ. Сиэри-туому тутуһан диэн эмиэ истиэххэ кэрэхсэбиллээх эбит. Чо били хэт таһааран тугу эрэ ботугураан ибигиниэн диэн. Оннук курдук. Барытын инник оҥорбут. Онто спортсменнар осайна инник кырдык кыра суевериялаах буолтах. Им биир кыра киник доктор ынырын көмөлөһөлө психология болду. Оннук бэ буллай. Оттон холобур ол чааһыгар үс хатыҥ эрдэ тиэҥҥин алаадьылаан эбэтэр кэпстээн дуу оннук кымтын Че жеребьевка нина ровно тиийбитим асырда оҕотоҕун тиэмэ кыртык түһүлгэ хааматлаан хайаан аһаппытым эрпиисэ анырга бахиидан хандара хаябытым кыбыста кыбыстабын онна ханнар кэтэбер бара баран онно хоосаатан ханнар сылдьабын. Киһи тугу да дьарый дии. Онтон дьиэбэр кэлэн мамын, эбиэттээн мам сразу жеребьевка аҕалбытым дии. Но еще жеребьевка эмиэ еще байтабылыы тиийэ барда. Антон ол үс хатыҥҥа тиийэн бараҥҥын туора алаадьы булбутун да эбэтэр мээнэ кэпсэппитин? Алаадьылаабытым. Алаадьы булбутун. Инник инник ото кимини көсөдөн инде андра. Кимини көсөдөн. Онто алаадьылы хаталлар это кемар. Да. Кимнээх эрдэ сылдьыта буолар. Сылдьан була. То бу харысхал хааннык эппэт онно бу быйыл бу дьонум бэлэхтээбиттэрэ. Кыайыы кэлиэҕэ диэн хоруктаара хоруктаах. Кыайыы кэлиэҕэ диэн дьэ. Дьонум диэн төрөппүттэрим эбиттэрэ. Кэргэним дьоно биэртэрэ. Бэлэхтээбиттэрэ төрөөбүт күммэр. Онтон ыла кэтээн бэйэм наһаа кэмник кэтээччим дьиҥинэ. Энньэ хотой уонна күн да? Хотой уонна күн. Эчи хотойу мичээрдээх буолаат. Сергей Сергеевич, төһө билиҥҥи туругунан астына тураҕыный? Олох үөрүүм олох это халлаан да вообще. Астыктар өссө улахан. Бу олох непередаваемый чувство. Тону олох атаан эппэппин олох Орто олох ынырык астык олох киһи көтө сылдьар. Ыйааһыммын да чувствуйдаах буоллум. Көтө сылдьабын. Астык дьэ. Мин эмиэ маарын манна кэлиэхпиттэн олох эн эрэгиттэн мичээр түспэтин көрөбүн. Олох мичээрдээх маны тохтор икки. Аны маарын онно эмиэ интервью ылбыттара. Эмиэ үөрбүтүм. Аксе, дьэ, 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 дьэ. Онтон Борис холобура бу спортка хайдах хаамсаран киирэн буолбутай? Борис Буллаана туох этэй ити төрдүс, бэһис кылаастан тардыһан барбыта спортка. Ата эн бэйэн туох баҕа санаалаат иһин биир холобура ханнык эрэ спортка дьибит киһи дуу баҕар эн хитиспэтэххин боксаҕа тиһэҕэр тиэрдиэн. Аа, ити тустууга илдьибитим. Тустууга ону эчэйэн хайаабыппыт дии. Хирургпут быраас тустуугутун быраҕаат диэбит. Лиитин хэттэтэ тоһуппута. Хэттэтэ да? Хэттэтэ бу манна оонньуу сылдьан тоһуппута, тустууга тоһуппута, ханна эрэ түһэн тоһуппута. Биир илиитин да? Биир икки илиитин. Манна бу хаҥас илиитин тоһутан баран молотугун тута сылдьар уонна тоһоҕо хаайа сылдьар Ити кыра хастаа инно биэстэ айын этэ быһылаан. Онно же илиитигэр тоһуттостулаах да хастаан. Ону ити оттон маска көспүтэ бэйэтэ ити табаарыстара илдьэ барбыттар быһылаах. Дигинэ спортка мин ыытымаары гыммытым. Ону ити бэйэтэ барда. Ону туох этэй Ситиспит дьыалатын ыллаҕын олох тириэрдэр до конца. Ордук характердаах буол. Ылсыбыт былаана барар диye. Ата марын бу биир аймахпыт эппитэйэ биле биһи балтыбыт билер этэ диэн. Ол туһунан кыратык кэпсээн ааһабыт Ата ити ити мен бирге төрөөбүт балтым кыыһа миэхэ племянница буолар буолла. Оскуола үөннэр ахсыс класс. Ону ол эмиэ маннык хайыыр кини Харахпынан көрөбүн иинчир. Хараҕар көстөн кэлэр үһү. Ону бу кыһыны быһа көрбүт буора бастыыр диэн. Онно ото интэриэһинэй биһи билбэппит. То бэйэтэ даҕаны эмиэ билбэт, но ону маны инник буолары харахпар бардык көстөн кэлэр диир. Ону бу быйылгы дыгыҥҥа эмиэ ол инник диир. Боря в этом году победит, это же очевидно, диир ону. Я же знаю. Диэн харахпар көрбүтүм диир, короче. Хаһан эппитэ эһиэхэ оннук диэн? Миэхэ диэ миэхэ бу эппэххэ сылдьыбыт онтон бу дыгын иннитинэ где-то маайга эппитэ быһалаах. Онтон июньҥа Онтон бу кыйбытын кэннэ вообще эппитэ я же говорила диир. Тириэнэ эбит ээ. А то ол иннинэ тугу эрэ эппитэ туолааччы да. Аһаа, иһин хаста да туоҕа туола сылдьыбыттара. Ити эдьиийэ кыыс оҕолонорун иһин эмиэ эппитэ у них девочка будет диэбитэ. Манна кыыс төрөөтө. Хадара Олох улахан күүстээх паабалталаах быһалаах. Ону хантан билэҕиний диибин. Түһүүгүн дуу, хайыыгын дуу? Суох диэбэппин. Харахпар просто маннык көстөн кэлэр. Ону хайдах көстөрүн билбэппин. Бэйэтэ да кыайан объясняйдаабат. Харахпар маннык просто хайда эрэ көстөр диир. Кыайан быһаарбат бэйэтэ эмиэ. Дэ сүүрүүгэ мин билэрбинэн уонна эһиги хэрэгитинэн харахтынан да көрдөхпүнэ хүрүү ынырык киһини хайыыр диэн булуо. Хүрэҕин олох тэбэ сылдьар. Сүүрүүгэ кэпсээ эрэ хады бу линияҕа таххаргытыгар төһө киһи долгуйар Хаддар түгэн байдыгын буттары шейдик разминкаламатам дааны хаддар. Разминкалана хартахпына уже барыларын муспуттары тиэн кэбитим. Ыгыньахтынан баһаразу бэлэм турбутум. Аны Слава тутубутум диэн манна Батуев турар. Слава сразу хаябыта, миэхэ эппитэ. Ага тахыппыт, анелспакка тахыппыт эрэ диэбитэ. А ну подима. Ол спокойно тах, это анелспакка тахыппыт диэн. Аны кэсэпиппит. Онно дьэ стардылаһынын түгэни эппиттэрэ батта. Стартпа саястара саһайан халаабыт. Онто мин Сүүрүүгэ наар хаалаачым дьэ, старка. Онно дьэ бүтэһигинэн үлэлээчим дьэ оннук. Оннук эмиэ сүүрүөм дьэ санаабытым хайда эрэ. Оннук табыллыбата хайда эрэ. Ынырык элбэх киһи буолан туох баайааччы. Мэһэй. Коробка курдукка хайда эрэ киирэ албыт хатаан тахыбатаам онтон. Тахаатыннаан онтон. Элбэх буолан бииккэ сылдьар тиийчи. Аны туох дии вираж вираж дии барда прямой наһаа олох хуохатый. Ол иһин маннык кытыыр иһэлдьин ото олох кэнкэрэн таастахын биирдэрэ хамгоҥҥа тахан. Олен ичибиһэ сыр курдук тахар диэн баар бастыгы тух. Ол хаал лэбитим дьиҥэр хин баран испитим онтон ити сыр курдук кэпит э манна кырды бытааран лахтаахпын диэн токуйдаабытым. Аты быстаалым диэн. Манна бытааран бут онно уже хайдара тоха киирэ албытым биир кииргэннэр. Аа онно уже тахабар ынырыгар хаан. Онтон дьэ сыыры түһүүтэ газтаары гымытым. Уже дьоннор мэһэйдии хатаан таха хатыым хайыады. Онтон нэһиилэ ханаанар быыс болон эккертаата. Онтон мына көрдүм арай Яков быһыдыр. Ээ бу ситем күүрэ албыт этэ. Ээ бу билин хитиэм диэн баран. Бу баран ситем ара. Хайааска үктээстим. Тыы онно олох күүрэ алдым. Бэм Яков курдук балаадым. Яков онно сүктään баһыдыр олох. Онно дьэ финишке түгэн Дьяконов Артем олох тох курдук, чаҕылхан курдук олох ынырык түгэни ситэн бутуй. Сүүрүү сүүрүү страшно. Это мен өлүүн айырар ынырык долгутуулаах тиһаным. Ол доли секунды. Холор ютубка ең көрө рамты сүүрүүлэри бән это сүүрүү онно сүүрэн уже тэвен кирен барабыт. Сүүрүү түмүктэринэ биһиэхэ ол кэнтэн опсай хартыынабыт хайдах этэн очколорбут киэнэ Биир настройкам диэн эти очколары вообще көрбөтүм. Харыйа. Те психологический тохон диэбэтэ Алин очколары, тохторы вообще көрбөт. Просто бэм өлөн киирэн оҥорон иһэрти онно өттө. Быйыл буоллаҕына хаддар ынырык элбэх знак баар буолбута һэ бу иннинэ. Иккиэн ийэлэрбит уон хоккойу булан ылбыттар этэ. Түһүлгэҕэ бээтигэр. Мин ийэм бастаан булбута, онтон булан баран Боря этигэр кэпсиибит буллубут диэн кини мин эмиэ булбутум дии диэн буолла һэ. Ээ чэбэт диэн били улаханнык айдаарбаххабыт аһааннык эбит диэн хайааппыт. Онтон түһүлгэҕэ тиийэн бараммын буоллаҕына тэмиэһин биир алаадьылааппыт хайааппыт. Онтон бастакы күн ааспыта, иккис күҥҥэ открытие буолла дии. Ити открытие буоллаҕына мин бастаан патриот аҕалбыттар этэ дии. Ол патриоты көрөн баран, ханна биһиэнэ эбит диэн санаа киирбитэ. Тоҕо киирбитин билбэппин, просто ник ханна биһиэхэ нэ эбит дии диэн кэлбитэ. Она атыттар тохторун ити Ниваны тугу вообще көрбөтөҕүм, тохтурарын холобур. Открытие хаҕалана, открытие аҕалааны бөрө үҥкүүтэ буолла һэ. Ити бөрө үҥкүүтүн Боря бал чемпионов үҥкүлээбитэ. Ровно ник движениялары. Аны хайа олох Олох кыдьыктыы олох бастыы баһаах дии санаабытым онно. Эник диэн баар уонна оллаҕына бу Дыгын бүппүтүн кэнниттэн тох диэн токуйдаабыппыт. Үс диэн чыһыла наһаа элбэхтэ баар эбит һэ. Боря бэйэтэ буоллаҕына тохсус чыһылаах төрөөбүтэ. Ол аата кырааттан төрүөн булаа дии. Үс хатыҥҥа 30 юбилей, 30 юбилей, үс мөлүйүөн призпыт Үһүс Амма. Үһүс Амма чемпиона 30 очколаах түмүктээтэ. Үс очко отрывтаах Артем Дьяконовтан уонна Патриот үһүс масынабыт дии курдук. Кэлбит дии курдук. Дии курдук дии. Көрдөжө холор эйиэхэ массыына хакастабатахха буолара. Аха. Дии курдук. Баар таппыта буолуо дии диин. Мин тохтугу астана иһиттим. Түһүлгэҕэ эси уон оккой булбуккутун. Аха. Уонну хоккой эти түһүргэ оҕото тоохпа. Түһүргэ тосхойор диэн түһүргэ бэйэтэ тосхойор. Аны ылыктааххын диэн хайаан даҕаны. Били вселенной айан хаччы наада да диэн ыйытар. Аны ааһа бардаххына хоох диэтэххинэ били чаһы бэйэн аатта хоҕо диир. Онтон хайаатаҕына ыллаххына холобур Тым бэппин ким хайдах итэҕэйэринэн булаа дии эмиэ итэҕэйбэт эмиэ дьоннор эмиэ бааллар. Аны холобур не мешает дии курдук. Холобур эн өссө биир уон буолбуккун, өссө отус соккой буолар. Нитти курта. Бори булбут этэ. Аха, кэсэбэдаа да. Таас иннинэ биир хоккой буолбут. Таас буолуон иннинэ. Да. Дьана эһиги тыгыҥҥа бары алахтан көрөөчү буолар буолар. Оннук буолар. Хапсаайга эйиэхэ туох павлааччы? Хаттара хапсаайба хаалааччы. Интеллигенин байды киисээһээччи. Де. Ары хайы мудригынан. Курдук. Хапсаайгар төһө хаятын долгуйдун аты бэйэн кирэһэ дьэ. Син иһигэр киһиэхэ психологический туох баар ба, рамка бар ба дии. О дьэ хапсаайбын эмиэ кэллэ, билигин эмиэ туора буолара буолуо, хайыра буолуо, охтубатах киһи, хайабатах киһи инньэ курдукта. Кстати, Гермогенов Александрдыын, те товарыспын кытта Начистыко Дмитрийдыын хапсаайга чөдүгүлээбит. Еще баайдык дигэр Онтон бэйэтэ хасаажы по кини. Онно еще баайдык хамнанаан диэн диир этэ. Дигинен вообще үчүгэйдик хамнанаан олох үчүгүн диэбитэ дигин. Онно хандах табыллыбата диэн хайыыр этэ. То сүүрүү кэннэ хасаай ол иһин хайыыр быһаахын диэбин хайыым. Онтон кырдык чысыйдаабыт. Атаҕым хайаалар долгуйан долгуйан маннык хатан хайаҕа палаалар хамнанаммат палан хаалар баҕа диэн токуйдаабытым бээ. Онтон ити вообще долгутуун ылан испитим онно ити үчүгэйдик хамнаабытым хапсаайга. Үчүгэйдик хамныы ханаадала. Хапсаайга холор ити Славалыын киирсэргин эмиэ хайаабытым. Астыммытым. Айын Слава олох жестко кисвикит. Это Слава олох кисирди тахкылы барларын кытары. Олох ыгам испитэй. Күстээх потта хем тустук. Тоха олох ыгам испите сахаян хаалаабытым хайдары. Онно үстэ үстэ атахан хаалбытым дии. Кэбиэртэһэр. Түһүлгэ ырааппыты биллэр да, холобур дьоҥҥо хүрүн тиийээһин өттүгэр. Эти радым бэйбитэ да. Хандары да. Да. То урут хиббэтэх план. Оттон бу тэлгэһэ улааппытым, башта кырадахпыттан манна улааппытым. Ол бу ото бу район тоҕо сайынан барыта хаҥа дьиэлэрде үксүн. Урут бары хаҥа тутуллубут дьиэлэр. Ол биһи дьиэбит эмиэ хаамай бастакытын булса киирбитэ. Оннуттан бу туох баар сосед оҕолоро бары манна мустан манна тустуу туох буоллун барыта онно туох баар кисии буолааччы. Кыра аны аһаам улаханнар эмиэ этим аны кыралар миин көмүлү хатыыллар этэ. Элбэх буоланнар. Бу оны русский тәпсәчү бу бир доо тох болор дылы манын барын тәпсәм бәчү. Даты трактор бар дел темир. Инне штаб курдук оҥостор түбүт. Тоо махана аннык маннык дьиэ курдук. Санааҕар ити трактор айынныыр ба, ыраах-ыраах айынныыр ба да. Ада сыгыньахтан албыт же. Эрдэ иһин туох ата, туга барыта баар ата. Тача эһээм эмиэ ник трактордаах тыаҕа үлэлиир. Ник тугунан мас хайыр таһараллар. Онно запчастарын иһин биир оннук кыра-кыралаан сылдьар. Бу аҕам сваркалаан аҕалбыта бэйэтэ. Онно бу тугун скамейкатын бэйэм оҥорбутум. Барытын. Манна иһигэр ону-маны уга-уга анньар этибит. Ээ, кырдьык көндөй эппит да. Ону-маны угар этибит, онно этэ жимнир этибит. Чөккө дии. Манна дыты тох гусеницалар бааллар ди. Ол гусеницаларын анньар этибит. Онно икки гусеница астахан еще ынырыктык хайырыт. Бу бэйэн акаастаабытын дуу, аҕам бэйэтэ оҥорбута Ата штанга курдук товар баара боллар иин диэбитим, онтон биир итөгүн аҕалан биэбитэ. Тонно хаамый куһаан ол ол үйүнэн турар дьэ. Хаамый куһаан үлэнни бар. Сыыс отор астаҕына туга ийэттаҕына бүттэ уже. Эбэһэ оҥоруоххун наада. Тяпкалыаххын наада, хайыаххын наада олох. Бу дьиэлэрин башы охтар да. Инэн поле болар тэнне футболлуур үтүбүт, хайыр үтүбүт, үс түгүл үс ыстанар этибит бар. Эти Большаков Тимоха барды. Онна онна биир табаасы баарта. Хомойох иһин хайалта, болохтон туораабыта. Ол бол үһүөн иин буола маннык. Многоборье курдук бэйэбит күрэхтэһэр тиип манна киисэр тиип. Онно ол хаамый улахан школаны ол биэрбитэ буола диэн саныыбын бээ. Ача эти Тимохалыынан рутуркуттан билсэҥҥит доҕордоһон кэпсэр хайыы. Тимохалыын олох рутуркуттан ыһыктары кэрийэ барааччыбыт мотоциклларынан тугунан оннук элбэхтэ онно мана суолтан көтөн хайаан суолтан көтөн хайаан ардаха баттатаан арааны аянна булааччылар олох а так бу братым олбут тибет Тутаан көбүтүн да бутун икка. Тутаан Тамана зарядка курдук бу үс хас тыл боллоҕа. Ата туох тиэнин братан үчүгэй үчүгэй туппута. Үчүгэй дьита. Тугара тукуйдаабыт дьита. Сири сирин хаспатах. Ону ол автобуһунан барбыттара баттыбын аҕыс сыллаахха. Манна төрөөбүт күнүм буолбута. Ити уонаҕа сыллаахха онно торт ылбыппыт. Ону ол желаниебын хаҥа кэпсээтим бу мин остуолга олорон. Улахан маай торт атыласпыттар бүтэрээбит күммэр. Ону Айыына эппитэ желание она онно кимиэ да тимиэ диэбитим мин анаан баран бастаан Борис бастаатын дыгыҥҥа. Ону бу уонаҕа сылтама Үгэ биэскэ бастаатыбыт. Хэтте хылбама тибитэ. Кэлбитэ. Аны булла туох былырын туох хоруйбут желание. Ыныр элбэх. Ийэбит суруйбут, эмис суруйбутум. Уонна буккуйбуппу барытын. Аҕа дьылга. Уонна талбытым. Оттон ийэбит талбыта. Иккиэн аһыахха диэтибит. Раз, два, три. Астыбыт Борис чемпион. Иккиэн эргэрдэ. Иккиэн иккиэн. Оо, хада. Аны наһаа мин хайыыбын, переживайдыыбын. Онно баар барбытым буолла. Охтом. Быдан долгуйаҕын да? Аа, мин долгуйабын. Манна долгуйбутум аайы ону кийиитим. Бүтэр ээ, бүтэр ээ диэн. Ото толору маннык көрөҕүн да хатан киирсэ сылдьарыы иин бартын. Аа, мундук тугунан көрөбүн. Уонна сүүрэн таххабын манна ити тааһын илдьибитэ дии. Ону бу сүүрэн таахан бу хаам ыархан тааһы куһан баран эмирийдэ эмирий эмирийдэ кыратык секунд 10 оны төттөрү сүүрэн киирэр. Онно Рустина хайаатай илдьэн иһэбит төттөрү сүүрэн таххан. Ынырык это эмоция. Олох сүрэҕим муну китэбэр. Ол барытын чувствуйдуун. Тиҥилэхпэр кытта тиийэр. Дьэ, олох киһини кыдьык күүскэ халыбырытар өрөгөй кыйыта быһылаах. Барыта көлөһүм буолбутун бэйэм көтөҕөн иһэр курдук. Уолун кыйда. Холобур бу уонна бүтэһик бары хатаас идьииттэрин кытта общий протокол таһаараллар. Комментатор эттэ, холобур телевизор нөҥүө. Аха, мин онно таккыбытым эмиэ тааһы Бу хаам ыарахан тааһы ыллаабытым. Бернары бырах да бырах. Кристинаны көтөх да көтөх. Ол көтө манна ханна да уулуссаҕа диин сүүрэн тахпатын да уолаттарга диин. Таххан таххан. Манна эмиэ уолаттар бары сүүрэн кэлбиттэрэ. Олох туох бэйэтэ интрига. Астык те. Чапчалхан нэһилиэгэр олох улахан туох буолла. Ата эһэ хайдах ылынна? Оҕонньор да оҕонньор манна Ниватына сүүрдэн кэлбитэ. Эмиэ. Онно эмиэ точно да, точно да хаамайдыр. Точно диибин аны. Ону хаһатыыбын ону миигин уоскутар ты хаһатаан бүт Дьидде. Люди услышат. Пускай слушают. Бу хүрэн, блин, блин, тохтоон эрэ рабочий ритмҥэ киирэн. Вроде биир сантиметр улатта быһыылаах. Онтон хапсаай бүттэ. Алта көрүҥ. Биһиэхэ түргэн түмүктэнэ оҕуста. Ол кэнтэн очкоҕун онно көрдөҕүн дии. Эйиэнэ хүрбэ тоҕус этэ дии. Артем кини хүрбэ аҕыс. Тааска туох диэн хамаанда кэллэний онно бэйэҥ хайдах настройкаламмыккын? Эн биир эдэр уол былырыын наһаа дьибэтэй Артем. Ол иһин былырыын кыһыйан онтугайын күүскэ дьарыктаан кэлбитэ буолуо дии санаабытым. Эрдэттэн билэртим, ол иһин олох тааска бастыырды барыахтаахпын диэн барбытым. Мин иннибинэ Матаннаанап барбыта дии. Матаннаанап үчүгэйдик барыа дии санаабытым. Онно дьэ кинини кэритиэхтээхпин диэн настройдаатым. Онно Айсен баар эйиэхэ. Онно Айсен баар этэ. Онно Айсен эрдэ барбыт этэ дии. Мин иннибинэ. Онтон Матаннаанап оҕоһун хаһара барбыта дии. Оҕоһун сүбэ. Да, бастаан хайда барарынан барыам диэмин. Бастакы ылбытым. Баран истэхпин атаам утуйаабыт курдук хайда эрэ буолбута вообще. Иккитэ түстэ тохтооспутум да. Атаам ытаа испитэ вообще. Ханна эрэ ымыйа баайы курдук. Эс ханна маны хайыр онтон барда онтон хайааска үктээтим охто сыстым онтон сиим тутта хара онтон атаҕым ханна эрэ дьэ чөлүгэр киирдэ. Э онтон уже чувствудааммын баран бараммын оҕоҥ хаскар тиийбитим онно хынньана олорбутум. Ханна эрэ чувствуйдаабытым. Эй, көтөҕөр эппин кистээнньин. Туум эрэ, тыыным эрэ тиийбэт этэ. Тыыным хайтарбыты кырдык. Ол тыыммын ылан бааммын, иккистээн көтөҕөн бааммын барбытым. Онно онно консааккын илдьэн биэрбитим. Ото халтырыарыгар төһө айманан ыллын да искэ? Аа, кырдык айманан ылбытым аа. Соһуйан, соһуйан ылбытым. Страшный. Былырыын көр ону Дьулус бастыырыгар тааска миэнньигите эдүү. Проводка ньиэбитэ да. Кини проводтан халтырыйан охтооспутай. Онон кайхы мара булахана халтырыйахын наада эбит Тиритүү, конечно, но киһи сүрэҕин ыгым ыгым баата буолбутай. Го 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 го. Ой, вообще тугу да истибэппин бата. Хаһыыга секундааннарым хаатыыларын даҕа сиһилиэбит да. Чисто төбөр бэйбэр бэйэм кэрдэ киси буолбутум бэйэм төбөр. Илдьэн бүттүм, хайаатым онтон тугу көрөбүн, экраны көрөбүн, Дьяконов Артем баранар. Чэпчэки баайдык көтөхтөн, ол браам бүспүтэ тутааһын, чу баайдык ылбыта. Онно чэпчэки баайдык бэһимэтин ааспыт. Онтон эмиэ дальше барбыт. А бу киһитер буолла балахтыбыт инни ханаабытым. Ынырыын эппиппит инни. Сой олох куттаннаам эмиэ сойбутум. Паха инни. Ол экраны көрөн уже Онно ханна хайаан испитим. Это көрбөт эбиппин диэм. Онтон дьоннор хаһытыылар ол. Жесткий хаһыылааҕа тохтообутун кэнтэ. Онтон көрбүтүм олоруммут эбит уже. Онтон кырты хаама хатыыр, онтон хатан көтөхпөппүт да. Онтон хаамтара хатыыр балаата, онтон олорунар эмиэ кистээн. Онтон дьэһин туох киирбитэ, кыракый туох, онтон дьэ түһэрбитэ. Онтон сразу дьоннор сүүрэн кэлбиттэрэ. Это мин, мин дьону хамаанда. Аразаҕаллаан киирэн барбыттара, хайаабыттара. Онтон Илдар Васильевич мин илдьэ барарбын кимэ Илдархаҥҥа, Айсен Сергеевичка, онтон онно көрсөн хайаан. Онтон ити быраҕан бааммын тыыным тиийбэтэ нэһиилэ. Онтон ыппыт дьонум көтөҕө сатыыллар хайыа Онтон дьэ турбуппар дьоннор хаатаан киирэн хардара сэргэхсийэн хаалбытым. Тугум ыытаайыс сахалар ылайбытым. Каждой секундой наслаждайся гыныахтаахпын дии олох барытыгар. Даже ыарахан да буоллун, тох буоллун барытыгар. Уже хаарскай түһүүлэр тохтор хаалмыттар онтон дьэ. Тоха дьоннор олох ыытыахтарын баамматтар. Онтон ити прямой эфиргэ баран Александр Посельскийга баран кырдык тох биэрбитим интервью. Онно ити кимниин Евгений Николаевичтыын ким Григорьев кытта тиийбиппит массыына аҕардалаабыта онно күлүү туттара испитэ имиэхэ аны долгуйа алдым олох хайдах арыллар этэй массыына дии аны тугунан арыйа сатыыбын э тохтоо манна кнопкалаах эйин дии тырк кнопканы баттыгын арыллар дьэ хабаттаатым хайаатын кэсэттибит алларанар Аҕаллаата онтон дьоннор кэлэн түгүрүйээччилэр массыыналары онно массыына үөһээ таҕыс диэбиттэрэ. Онтон онтон үөһээ массыына тахсыбытым дии. Тохха курдук еще баай оҕо сылдьан инник чахаарскалары көрдөххүнэ еще баай этэ ити. Онтон дьэ массыына үрдүгэр таххан кими Удин Женяны хайа уруулаа баран хатаалыахха диим Киһим ол эмиэ долгуйаабытым нэһиилэ. Кэлэммин дэ ол бile ортотугар кэлээбит да Дэ анан баран кругтаары кругта бар инди хайда хайда ханан инди бire хаябыт барабы Бары долгуйаамааннар дьыллар. Ким аны көйбүт этэ Шестаков Димон башылыр жоллоох этэ Хамый жёсткий хамый жёсткий бикини этэ. Дыгыҥҥа кыйыппар. То тэҥэ дьарыктанаппын наар иккиэн сылдьабыт наар мечтайдыбыт хайыыбыт кэсэтэбит маннык хайыахпыт массыыналаахпытына манна барыахпыт хайыахпыт инник курдук наар инник дьарыкка инник тохтор мечталар баар буолаллар ону ол мечтабыт туолбутуттан сыалбыт туолбутуттан дьэ күүскэ биэрдэ иһим Быйыл бу көрдүбүт Чапчылҕаҥҥа кэллибит кэлиппитин үчүгэйдик көрүстүлэр биһини дьон сэргэ. Онно чэстэһэн буолбакка эрэ просто көрүстүбүт приветствие етилэр. Аа приветствие. Оттон чэстэһэн буолуоҕа. Бэйэм ана бэйэм онно амма улууар управление ли буламмын ти Манчаары кэнтэн хайыахпыт диэн буолбут. Манчаары бэлэмнэнни. Былырыын буоллаҕына Чиэстээн буолбатаҕа үһү, ону иккис миэстэ, иккис миэстэ диэн иккис миэстэ. Маннык барсыта хайаабыт ону тэбин бэйэм мнениебын этиэм мин хайаабытым. Иккис миэстэҕэ наһаа үөрбэккэ көппөккө, биһи бастакы миэстэни кэтэһэ дьэр курдук хайаан кырдык харыстаан, наһаа ажиотаж таппакка. Уонна арый чуумпу оһостук быйыл киирдибит. Уонна онтон билигин да кыайыыны кыайыы курдук өрөгөйдүөхпүт, үөрүөхпүт-көтүөхпүт. Онно быйыл саха оҕус сырыттыбыт дьэ. Бэйэн да көрбүтүм буолуо. Арый биллибэккэ көстүбэккэ бу киһи ханна үтэн хаалла диэбиттэрин курдук. Ити эмиэттэн наоборот үчүгэй буолан таҕыстан туйбут. Холобура сыыспатахпыт диэн аатыбыт оттон биһиэнник. Холобура бары кэтии маны кини туохтарын оҥоро сылдьыбыттара олор эмиэ атын буолла этэ. Онно соһуччу киирэн соһуччу буолла да хин биир хин биир сыаллыыр тахтара дии. Баар диэн билэллэр ба. Оннук эмиэ харытык саха сиэринэн анаал даабака куйдаабака сылдьан эмиэ үчүгэйбит. Чумпуран Чумпур чумпу оһостук. Мин хас да киинэ чиэбин хөп. Холобур дии Яков Дмитриев эмиэ урут миэхэ силлибитэ. Ону кэлэннэр эмиэ ыйыталлар. Онно эмиэ туох баай хаа Яков хайдаххыный диye. Холобур маастара толорорго иин миэхэ чиннээ дии. Ити туох баар кыайыылара барыта. Ити Борис Троев Эмиэ ити рекордтара сүүрүүтүн кыайыыта барыта эмиэ хайа тренерим туох онон дии. Ону иһин биир уже билин атын туохтаахпатахпыт бэйэлэрэ тренердээхтэр. То иһин биир хайыыллар. Уонна холобура бу Дыгын Анюта Борис Дюшкову хайдах уларытта дии саныыгыный бэйэҥ бу хааста опыттаах аҕам хаастаах киһи быһыытынан тренер киһи быһыытынан. Ото туох диэхпиний кини урут уота дии Кыбыстар этэ дии. Тугу да гынарын билбэт, кыайдаҕына просто илиитин өрө уунар уонна бүтэр этэ дии. Ону этэр этим, эн кырдьык бэйэн туоххун эрэ булуоххун наада. Ханна эрэ маннык бэйэн кытта үлэлиэххин наада били маннык арыый увереннай, үөрэн-көтөн, дьону кытта публиканы кытта оонньоо, дьону күлээччи. Ээ дьаҕайда диэн отак бэйэтэ эмиэ тугу эрэ гыммыт киһи диир этэ. Ону уол ону маны бэлэмнээбит аҕай маннык ыйыма көрбөппүт эбии кэнниттэн дьон маннык гыммыт маннык арааһа маннык гыммыт эбит дэ. Тэ бэйэтэ баата заготовкалардаах ырыттаҕа дии. Онтуоту ити уверенный уоннаттан хиппит хоппут буолбута ыныртык көһүндэ. Бэйэтэ уонна быйыл хайааты былырыын олох маннык дьыппыт. Дьолох Борис Борис киһи барыта киирэ-киирэ сахсакалар курдук киирдэ киир тыыт да тыыт. Ону баара бааһа көрөрө буолуо билбэтим. Ону ибиэ онно алхастаах быһыылаах. Быйыл балаан олох чугаһаабатыбыт. Бэйэтэ бэйэтигэр олордо. Вот уже бэйэтин бэйэтэ хомунар ордук диэн. Былырыын хапсаҕайга араас киһи барыта кэлэн прием көрдөр да көрдөр. Арый онно сыһалаатыбыт быйыл балаана кими да чугаһааппакка буолаатаатыбыт. Онтон Дима эмиэ олох чугаһааман чугаһааман бэйэбитин бэйэ курдук. Оннук гынаммыт бэйэтин бэйэтигэр хомунна. Онно ол ол иһин ити ити өттүнэн баҕас олох ыныртык сайдыбыт. Бэйэтин бэйэтэ хомунан, настройкаланан киирэрэ эбиллибит. Биир хача улааппыт да. Аа улаатан улаатан ити өттүнэн баҕас сиппи хоппут. Ол иһин ити кыайыыга кэлэр Сиппи хоппут эрэ киһи кэлэр. Случайно киһи кэлбэт күрэхтэһиитэ. Холобура ити Артем да кыайан кэбиһэн эбит да. Холобура ити холобура эмиэ ити чуть-чуть тугунан хитэ илик. Дьулуһун холобура сиппи хоппут киһи буолбат да. Марина эмиэ хиттэ хотто. Онтон бэдим тэтий уолаттар, конечно, эдэр уолаттар кэмнэрэ кэллэ. Но иһин биир киисиэхпит, бэриммэппит. Сөп уонна бу дьон-сэргэ холобура элбэх баай киһи уонна итиэннэ куйаар ситиминэн буллаҕына билигин Борис Дюшкову Мичээр Боотур диэн ааттыыллар. Хэп эн холобур сүрэхтээбит киһи дьиҥинэн эн була Борис диэн аатынан дии. Билигин булааран саха төрүт көрүнэрин үгүрээччи дьонноро кинини сүбүдү сүрэхтээтилэр. Мичээр Боотур диэн. Аны туох дьаһаныгыный? Онтон үчүгэй, үчүгэй дии. Туох да ото сэмэй боотур диэни өссө үчүгэй этэ дии диигин да. Ото мичээр, мичээр диэн эмиэ үчүгэй. Туох куһаҕана кэлиэй диэн үчүгэй. Бориһы эти Борис сен аатынан сүрэхтииргитигэр ким аат ким ким аатынан биэрбиккитий дуу эбэтэр туора суолталааҕа буолуо эти Борис сен ааттыргыт дии онно Ол ол суолталаах инньэ эмискэ байҕайдарынник аттаабыппыт. Биһи буоллаҕына паапабыт дядя дядялаах этэ Юра диэн. Ол Юра да Юра дии биир ыйыгар диэри Юра дии сылдьыбыта. Аны мин ол Юра диэн ааттаахпын баҕарбаппын. Аны суох диибин Юра диэн хайдах эрэ ааттаабаппын. Ону олох өсөһөн баран дьэ ол Юра диэн. Аны мин Юра диэн ааттаамарыбын ол биир ыйыгар диэри олох свидетельствотын оҥотторбокко сылдьыбытым. Онтон ол биир ыйыгар ыксаатаҕым дьэттэн эмиэ документ оннук маннык хомуйуохха наада, хайыахха нааданы свидетельствотын суруйтара бараары тураммын мин Юра диэн ааты барса сөбүлээбэппин куһаммайын инник ааттаабаппыт диэбитим аны мин эмиэ диирбит да онтон чэ атын ааты придумай түргэнник индии аны арааһынай ааттары ааттары онтон Борис диэбиппэр папа Борис диэххэ диэбитэ ону туох табаарыһын кытта урут одноклассника Борис диэн ону ол однокласснигын аатын биэрбит онтон однокласснига ол кини уолун Сергей диэн ааттаабыт аха бэйбэдэрин ааттарын бэрсибиттэр Че баайбыт Еще история. Онна уолгунан Борискынан киэн туттаҕын да? Киэн туттан бэҕэ буллаа оҕолно. Молодец. Киэн туттабыт, таптыыбыт. Манна манна туох теплиция эмээти баар хасиаттарга эн көрдөххүнэ оҕо дьоҥҥо теплицияны имбамби гынар диэти чопчолоҥҥа Элбэх эргэнэр олор. История об этом умалчивает Влади. Оннук манна ким да бу бу дьиэлэр хохторуна. Хортоска инер алардаачылары. Ону хортоска хостаамы манна костер оттон манна хортоскалары баара-баара тустуу-тустуу сиэччибит. Та хортос ол диэки бардахпына оҕурсу баар. Билбин да өйдөөтүлэр ол онно сетте. Били той не гудут. Э бу кимняра хортоскалара э оҕурсулара тустаах бай аһыы бай не гудут. Угупатар өйдөөтүлэр. Бу билигин биһиги чапчылҕаҥҥа турабыт сөп. Амма буллаҕына ханна ол турабыт Амма? Амма ол турар. Амма ол турар. Эн хас класстан дьарыктанаҕыный Амма? Мен хэттис класстан. Хэттис класстан он биирискэ бүтүөххэ ылла. Ата оскуолаҕын ханна манна бүтэрбитин аннаан? Манна бүтэрбит. Манна бүтэрбит. Оччо манна хасар дүөннэҕин? Кэлэҥин эбиттиин? Онно Амма бараан. Хэп онно бу көрдөрөбүн төһөрааҕын Амма бу ровно тугун заалын хайатыбыт буллардыбыт хэп. Заалыга дылы буллаҕына үс аҥаар километр. Хатыы чөрдөммүтүнэн тиийээни. Чөрдөммүтүнэн ба. Күн аайы. Барар биддигин көтүппэтэҕэ. Ону хаатар били тренер, бастыы тренер Афанасий Афанасьевич Владимиров Платов диэбитэ. Бу Борис Дишков дьарыгар бидде даҕаны көтүппэтэх, аны бидде даҕаны хойутаабатаа диэбитэ. Онон бэти мин явно явно хойутуйбут. Бу кыһын маннык барабын. Бу алараанан барабын сатыы. Бу Ичи ол сылгылар сылдьаллар дии. Итинэн маны прямо бара турар, дьаан быһылыы суол курдук. Онтон сайынын мана уу кэлээччи, уу олен үрэх барар ня. Олен хоох була, сол хоох буолааччы, олен ити трассанан хааман. Тоҕоро бидде эмите үчүгэй хоос дьоннор тохтоон алааччы. Үчүгэй хоос дьоннор диэн. Да, ата хоотаан жашын өтөр кимер бастаачы да. Ата те товарыстарбын кытта хажытым, онтон кэнники улаатым уже. Бэм оҥотаамалар тохтор оскуолаларын бүтэрэн бардахтара. Ити Тимоха буолан тэҥҥэ барар этибит. Антон хоҕотаан барар буолуҥ. Антон хоҕотаан бардым. Ата хааман иһиҥин туу туккуйдааччыны. Типа ыры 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 лыылы барааччыны бүтэр. Арааһынай элбэх олох олох тохторо ханааһын боорда. Иннигитин хада дьоос. Дыгын туһунан такыйдыыртын хааман. Такуйдаан улахан хаста уже уже төбөр дыгын бар. Жестко где так. Чисто анандас. Анна хааман эмин ханыыр этим. Маннык массыыналар тохтууллар бу. Тохтоотохторуна олох олох тох чемпион буоллахпына бу киин олох жестко ханыаҕым ин дии. Бэйэм онтон кэнники массыыналахпына мана хааман иһэн дьоннор барылары тохтуоҕум ин дии наараны ханыыр этим. А ты блин кими бите хааман иһэргиһин убутун инде. Ылан а, ылаачын. Ылаачын диэн. Адан көрөн билэҕин бу чапчылҕан киһитэ баран иһэрин диэн дии. Билэн Атыан холор бэйэн бу иннинэ дьарыктана дьаҥын эмиэ визуализируйдуур бар. Маннык туру массыына массыына ирдиир хайыам инде. Онна Тежебилизация эмиэ кырдык хайыр киһи психологиятын эмиэ хайыр чопчу көмөлөһөр диһанын. Холобур эти асырда зарядкалыы тахар тахар этимне тахар бар хаамар бар төбөр уруйдаан көрөөчү. Холобур маннык ыстана дьаббын, маннык атахпын маннык тардабын, онно хас күн аайы биирдии көрүнүм хайыр оҥостор этим төбөм иһэр. Тохтон хомойбутум диэн тохтон. Ити тугу мечтайдыыр этим ити туох ылаачылар ди. бүтэн ба. Аа, дуоҕа. Аны умна биспитэ баах ити хайаалатах. Манна сытан баран. Бэм өйдөөн кэлбитим иче бараан тыыжам, тахайыжам. Онтон массыынан иче хатахалаабытым иин. Онтон өрө кэлбитим уже хоҕата. Дары ити момены котраачы пиньяна. Кыджыктаан. Эһиил ол иһин кайфыннан өтүмэ. Исинник курдук уруйдаһан айхалааһын төһө өр буолбутай? Төһө өр буолбут. Онно хаатар чараас байтаннан биспитим дьэ. Бүтэйин рос котоммутум олох. Нэһиилэ сылдьар Онон хаатар маннык тох мурашки по коже бараллар тохтор. Тоҥо-тоҥо сылдьабын оннук. Это кытта кэтэһэн билим таннан кэлэймин дии. Олох ыппатабыт оннук сылдьабын. Онта хатайын тоҕус индики айаннаабытым уже сатал дики саҥар тоҕус дики. Да, да. Мин алтан 15 саата үс хатантан тахыбытым. Чоннук. Ити арды. Ити уже бүтүн кытта бардагым ди. Онно эн били бүтэһигин бу былааҕына маннык гынан хаалбытым. Оннук эбит. Жа ынырыга хыжууда. О, эр хыжууда экен экен. А, Антон, онно жестко хабаара жа патриотна сразу только гастаты. Аны тиийдим, онтон туалекка баар дьоннор кэлэн харска диэлэр, ынырга бэхии буолар бу туалет аттыыр Диагонов Артем эмиэ кэлбитэ. Онно иккиэн түсүппүт хартыска баралар. Патриокка патриоккунан бараҕын? Аха, патриотунан барабын. Мен Шестаков Дима, онно братым Гарри буолан. Шестаков вайп оҥорбута онно. Сразу музыка холбоосута. Руссколоханнык. Он дьэнниктэри түһэрээш онно куорат устун газ тыыбаппытын онно дьоннор русска көрөллөр ити тохтобун көрдөрөллөр жестабын каравалар ыраахтан көрөл ой массыыналар сигналлаан аһаллах шабаатаннар Дьиэр кирегер подъездка дьону көрсөдөн да Аты ити кэргэним этэринэн тох ЖК Гармония диэн тох баабы группа WhatsApp-ка Онно русскаҕа дэлээбиттэр этэ. Онно онно специально Борисканаан парковката бэлэмниэхэ инди диэн мсэр баата диэн хоруйахпыт инди диэн барытын хоруйбуттара этэ. Жана. А так эти парковка өрүнүөхэ диэн чукка диэ, а? Онно бу бэйэн били вандык туспа миэстэлээх алаган да. Это же биһи проблема осты парковка тематыр. Гармония, гармония жилой комплекс жана хергете Васаабына группа ити хотун тиһэҕэр да тиэрдэххитин хэбэбит. Холкутук дии тахан бии киһини. Дьаха дьыбыан икки уоттан иккиэннэр олох күүстээх уоттар дэ. Отто ити хантан кэлбитэ буоллар. Миигин урут хитре хаппатахтар да ол тугум хайдар да ханыыбын. Ол тугум ото папа папатын геннен бараллар уолаттар. Ол геннерим уолаттарбар быһыылаах. Мин олох уолаттарбын сүүрдүк конкретно ааппыппын быһыылаах. Урут биһаҕына фрукты диэн хуоҕудай. Хаҥара дьылга яблоко хытылан үөрүү үүрээти болар. Ханаахпыппыный туох диэн этэ хитери оҕону та витамин иин туора тиийбэтэҕинэ оҕо улааппат диэн. Ол иһин ити уолаттар олох туох барытын булан уолаттарбар биэрэбит. Ата ити хас биирдии төрөппүт ытык иэһэ о дии. Кини ылбатаҕын, бэйэтэ ылбатаҕын, бэйэтин оҕолоругар биэрсэрдэ. Мин хуопар хуопардыыр этим урут. Постоянно миин кытта хатаалыйдылар. Оннотон ата Гарри ыллаҕына билигин бэйэтэ үксэ мас тардыһын силовой экстримынан дьарыктанар. Онно бэйэтэ ити барда. Ото ыйааһына онно эппиэттиир Гарри. Бу билин олоҥхо ыһыаҕар баран кэллибит. Аа, бэлэмирдээххэ аһары күүстээх буолан аһары бараам истэ. Онно бэһис буолаалыбыт. Онно ровно таппыта буоллар бастыахтаа этибит. Севарди. Это эмиэ кэмэ кэлэрэ буолуо. Аа, кэлии. Отту билин эмиэ бу төрөөбүт күнүм буолара. Онно эмиэ туортламман желание хайым. Хас сылынан буолара буоллар, онно эмиэ кэлэн устуокуппа. Да, да, да. Биһиги эйигин хамаанда ааттан эмиэ эҕэрдэлиибит, эн үөрүүгүн биһиги үллэстэбит. Уонна көрөргө астык олох хараҕын уоттаах турар, мичээрин олох түспэккэ турар уонна кырдьык мичээр баатыр диэн тэ эйигин эйигиттэн ылла буолла мичээргин. Мин постоянно үөрэ дьон. Табаарыстыбын көрдүм да үөрэ сылдьабын. Эмээххиммин көрдүм да үөрэ сылдьабын. Аны бу сиэннэнним балтараа балтараа саастаах эмиэ үөрэ сылдьабын олох сиэн аҕалбыттарын. Чапчылхан дьонноругар Амма улууһугар буолунна. Бары мичээр уолга Борис Движковка ыалдьыбыттарыгар олох улахан улахан махтал. Онно уолун хайда движениелаах көрдөр Россияда. Хаат. Дэ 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 дэ. Онтон билигин токуйдан көрдөххүнэ, эн дыгын аньууну кыайа хэп уонна дыгын аньуутун кыайбыккын. Бу олоҕун төһө уларыйда дии саныыгыный? Антон лаппа уларыйда. Билигин холобур көрсүһүүлэргэ, тохторго ыҥыраллар, хайыыллар. Оттон ити Уопсайынан тугунан дьарыктахпын наада буолааччы. Блогерствонан эмиэ эмиэ олох хатаабаппын. Холобур, телефоҥҥа сторис таһаарабын. Оннук ону-маны хатаабан буолбут. Нэһиилэ суруйабын эрэ диэн курдук. Ити тематын олох хатаабаппын, инникке үөрэниэхпин наада дии саныыбын бэйэм. То тоннарый билиилээх буллаан. Дьон биллэҕэй уопсайынан. Оннуттан арый туох буолар арый убаастанар оҕус иһин киһи буолуом диэн ханыыбын арый хайаабыт арый муударый оҕус буолбуппун диэн хаанаммытым бэйэбин Тэбэт искэр иһин биир уларыйдаҕа дии тоҕо оннук ба салгыы уллаҕына блин эйиэхэ Манчаары Баһылай спартакиадата кэтэһэн турар дии ити интикэбит бэйэн искэр төһө долгуйа дьаана ол чаһаттан Долгуйбаппын. Туох баарынан киисиэ, туох күүс хаалбытына. Костюм костюм хайдах буолар. То оннук хайыахпын наада. Кайыахпын наада. Барыста этэ эттэ. Аны билим Манчаарыга тиийиҥин сайдахына отой отой таһычы кии булаана. Де. Ше ше мечтал. Бартын хаайбыт диэн. Ата кэргэммит төһө астынна төһө үөрдэ? Үөрэн баханырыгын хаамый кини үөрдай, хаамый невидимый фронт жесткий үлэни кини ондай оннугу маннык. Ну те тугу хайым эти. Бастыгын барыта туох этэй, күн этэй, халаас иин этэй. Ону наһааннык таҥас ичэ барбатаам. Аны дьэ кэргэним барытын чувствуйдаан халыҥ таҥас укпут, онно өссө дьэ спальник ыппыт этэ. Онно дьэ спальниктаах еще баай тымныыга развлекалаах спальник хаттамаан кэтээн олорон барытын учуоттаабыт этэ еще баай этэ. Тэчэ кыргыттар тугу эрэ билэллэр. Аа, кыргыттар тугу эрэ билэллэр. Чувствонан олороллор баа, биһи улаары логически төбөтүнэн да кыргыттар баа чувстволарынан хайылар баа. Уонна инниктэн тураммыт биһиги доҕоттор ааттарыттан эһиэхэ маннык үчүгэй бэлэхтээхпит хэп издушковтар дьиэ кэргэттэригэр маннык парнай махтал таптар саха муктарта Спасибо. Читайдаабытым диманнык футболка. Спасибо. Наша иди. Арен көрөбүн да. Арен көрөбүн да. Наша иди. Красный свет. Бу кыһыл өҥ олох туох дии. Бориска Улана били туох буолбута бытта пресс туох буолбута дии жеребьевка. Ол иннинэ мин эппитим бу эйиэхэ кыһыл туох эрэ наада эбит диэбитим һэ. Кыһыл өҥ эйиэхэ кыайыыны аҕалар диэбитим. Аны аайын диэбитэ уонна оннук же барбыта. Уонна кыһыл формалаах кэлэр. Кыһыл формалаах, кыһыл форма буолар диэн быйыл хуоҕа баттахына даҕаны. Онон эмиэ кыһыл форманы көрөн баран оҕоллох үчүгэй эбит дии санаабытым. Уонна бу эмиэ кыһыл. Кыһыл кэлэр. Ой, Наша иди. Спасибо большое, Наша. Хаятыр даҕаны үчүгэй иккиэн Оннук. кэтэһэрдээрин. Соҕуруу юмордахпыт Наша. Ээ, биири голубой маннык эбит дии. Миэхэ была голубой өҥ хайыр. Тардарда. Аха, бу миэхэ бу тугу Бу миэхэ да. Миэхэ была голубой өҥ тугу аҕалар. Потому что били рыбабын уонна знагынан эмиэ туох Ой, наша иди выкинете. Чавасена олох олох туара Олох туара баар Ол иһин мин костюмун костюмум миин голубой этэ дии иккис күҥҥэ. Эмиэ дии мээнэ буолбатах дии курдук. Оннук. Куттанааргы дум Ата миэхэ дьон этэр мин бэйэм инник туох ботахпын инник Нумеролог даҕаны инник таро да тохтоботохпун просто дии дьон этэллэрин хороон ылынабын, хороон ылыммаппын диэбит курдук. Да, да, да. Уоттарын көхсүлэрин көрө-көрөҕүн бэйэҥ көхсүгэр майгынатаҕын да. Мин да майгыннатан барут эдэр эдэр. Эн көхсүн быһыта таһааты минник буолуо дии. Батта. Хэ да. Мустакка түлээтэхпит. Халас. Халас. Быйылгы сигареппыт. Бу жерде. Ама бэт күсене жестко бере. Жестко зираттына. Маннык гынар маннык. Биһиэхэ бээ ким эрэтте этэ. Онно бэйэн даҕаны былырыын кэпсэтиибитигэр буллаҕына туох диэбитин дии. Мин бэйэм бултуурбун сөбүлүүбүн эрээри бile улахан булка чэ кэмэ кэллэ уһулаа таххар таххар буоларым буолуо мантан тах диэбитин дии былырыын. Быйыл оннук санаа баар да? Баар аа. Тоххо бу уонна кэлэн Аммаҕа бултаары. Аммаҕа бултаары онно анара ийэм дойдутугар баттаха дьүкээ Алдаҥҥа. Алдаҥҥа. Оннотон табаарыһым туох туох бэлэхтээбитэ, лицензия бэлэхтээбитэ. Тайах лицензия. Ээ дьэ. Тый да. Аны они тен тураммыт биһиги доҕотторбут уонна эн эмиэ билсэр дьонун хэп. Булчут шоп маҕаһыын эйиэхэ бэйэтэ туспа бу Дыгын оонньуутун кыайбыт диэн уолбутугар бэлэхтээх. Ол бэлэҕи долгуйан тураммын Булчут шоп билэҕин буталары. Ол долгуйан тураммын ол бэлэҕи эйиэхэ бэлэх уунухум баар. Онно Руслан бэйэтэ эппитэ дьэ бу билигин кыайбыт кыайыыта кинини кынаттаан мэлдьи үөһэ көтө сырыттын онно оннук диэн тураммын бу бэлэҕи туттарабын диэбит онон. Уонна эйиэхэ биэриэххин баара. Махтал улахан булчут шоптарга коллективтарыгар оннуттан чолаан кимиэхэ Шамаев Руслаҥҥа махтал улахан. Дьана арый онно. Хара DJI да. Дуйду. Квадрокоптер да. Эйс. Жестко да. Вообще манныгы мечтайдаабытым бутта мини про. Аска булчу шаптыгы темамын квадрокоптер ылбыт кээн. Онно бите баахта. Аннык буолаахты. Кимнин новыма Антон. Антон литературна. Ана квадрокоптер ылбыт кээн мечтайдаабытым онно. Руслан эрден туран, кыйгынан эҕэрлээн туран, булчу шоп хамаандаатыттан бу оннук. DJI Mini 4 К устар квадрокоптер бэхтэр. Махтал улахан. Вообще жестко деді. Итэҕэйбэппин ханна эрэ. Дьинах что ли? Дьинах да Бу соку барта оригинал, барта оригинал. Онно барта оригинал. Бэлэре Руслан диэн эппитэ, мин бэлэх биэрэ хумбаарабын Бориска диэбитэ. Аны ол пакет кэлбитигэр арыйан көрөн бараммын куйахам жестко мурашки вообще ба О дыгын дыгын кэнтэн Русланны көсө дьүдүм анна э туохха хатта хараас түһүлгэ ничего баляҕар билээбитэ эмиэ наһаа оннук хайаабатах курдук боростой курдук хайаабыта онтон бар олох иһигэр олох тугун тут хайыы дьүлэбит үөрбүт аайыбыт кыйбар махтал Руслан Дьэн эҕэрдэ эҕэрдэ Борис махтал улахан эйиэхэ эмиэ махтал буолса дутуу эһи баар буолуҥ спортсменнары көрөллөр өйүүллэр оннотон бу эмиэ тохтар предпринимателлэр эмиэ көмөлөһөннөр спортсменнары куруук өйүү дьон оннуттан биһи эһиэхэ ынырык күүскэ махтанабыт барыгытыгар Дикая где-то, а? Квадрокоптер. Жесткая бы вообще. А, урон эпидем был, что какие ради. Маны мечтайдыын диэбит, но истибиттер баа. Уонна ата многоборье салгыы хайыытый? Салгыы күтэ баарбын. Төһө Эдэртэ туох баарына бачча дьартамычча тугум барда, опытым тугум барда баарына до конца кисэмиэ бута. Хас кэллик кисиэхэ марааны эбэтэр хаһааҥҥы эбэтэр хастылыахтааххыный тохтуруун курдук гына Атыныгылыахтааххын инньэ буолуо. Хайдах табылларынан барыта барарынан. Туох дииллэр этэй? Новички подскажут дииллэр этэ. Оннук курдук бэйэм чувствуйдуом бэйэм. Хайдах буолар. Холор көрүү эһиир дыгынныыр буллаххытына холор эн баар буолуон, Слава бар буолуо, Увар бар буолуо, Дьулус бар буолуо. Дыгын итин төт чемпионэ. Русскай это сөлбөх киһилэр буолуо, нургелбөх. Дьиикэй дьиикэй дыгын буолан эбит. Русскай дыгын буолан. Онно бары дакаастыыр. Быйыл отбор ханна оҥороллор этэ ол. Путевкалаах эни дьаһаныгын төбө. Айка диинна. Хайдах буолар. Онно билигин бу эн 2010 сыллаахха кыттыбыт Борис Дюшковка туох диэн тыллар этиитигини? Атын хэпкэ баран иһэн диэм этэ. Бу туох бэйэн сыалгын туруоруммуккунан сөпкө быһаарыммыккын оннуттан тохтообоккаан эмиэ инник үллээн ис барыта инник да шөбайтык барда түмүктэн это түмүктэн түмүктэнэ илик пусть онно шөбайды барда кэминэн баран иһэн Бу кыайыгын эн бэйэҥ кимиэхэ аныгыный? Бу кыайыыбын миэхэ ынырык элбэх киһи үллэстэ мин кыайарбар туох баар дьон дьоннор бу туох бу амма миэхэ чугас дьоннор ынырыын көмөлөстүлэр онон түгэн түгэни туһанан хайыхымаан саха имиэрин дьонун барыларыгар аныхымаарон Уонна холуур эн бэйэн Дыгын ыйтыга тоҕо кыттыыны ылаҕыный? Тоҕо ханааттан? Бэйэм ааппын история киллэриэхпин баарабын бу холобур маннык уол баар диэн но оҕолорбор да кэнники хаалара ынырык туох буолла иһин биир үчүгэй история ол сайынан кыра эрдэхпиттэн инник хаалыахпын баарар этим спорт өттүгэр дуол туох да өттүгэр бар маннык киһи баар этэ диэн короче үчүгэй санаалаах туохтаах барыта инник буоларын баҕарар этим бэйэм Отон ол ыһылгар оргуйдук кыра-кыралаан хаалан истэҕин Ол сылгаттан арый аҕыйах хардыы ондаан онтон өссө биир улахан ыстаныы, биир улахан бурдааһын кэллэҕэ диэн. Билигин холобура эн ааккын кытта Амма ааттааҕа Борис Дюшков диэн олох холбоһорбо. Онно онно бэҕэнэн билиҥҥи туругунан киэн туттаҕын да? Киэн туттабын Эрдэ хардара хайыыр этим. Ээ, Миша кэннигин хоттордохуна. Онтон оннук потом бэйэҕин хайымыха наада ник наоборот. Наоборот бэйэҕиттэн туох киэн туттуохха наада бэйэҕинэн оннук ычча барыта бэйэтэ кэминэн кэлэн иһэр. То онно бэйэн организмын кытта үчүгүйдүк кэстэгэ үөрэниэххэ наада бэйэҕин кытта. Хайдах туох чувствуйдуохха наада бэйэҕин ол сайын. Бэйэбин кытта диэн буолбаха Телабын кытта кэпсэтээччим холобур. Ол үчүгэйдик аһаатым, хайаатым бу типа эйиэхэ үчүгэй оҥоробун иинньэ курдук маннык хайаан. Онтон куһааннык аһаатахпына инник төбөбөр тох киллэрээччим. Э куһааннык аһаатым тохпор куһааннык оҥордум мин бырастыыгын иинньэ курдук инник кырдык хайааччы. Сөп уонна то Борис эйигин өссө төгүл биһиги бу кытаанах икки күннээх ардах анныгар тыаллаах, бурҕалаах дыгын муҥутуур кыайалаах буолбуккунан иситик синэ кэһэрлээтэҕим буолуохтун. Эп онон булаана. Ситиги улахан махтал. Борис кытаанан биһиэхэ. Оннотон биһиги эмиэ эн били дьонто эргэттэн туора турбатыбыт уонна хас биирдии манна ыҥырбыт дьоммутугар булаах хайата даҕаны өттүк харалаах илии тутурдаах буолабыт уонна инник диэн тураммыт Инник диэн тураммыт плана бу доҕотторгуттан биһи доҕотторбут уонна эн балары кытары кэнники кэмҥэ кэккэ үчүгдүк үлэлэһэ дьаан кэккэ билсэһэ дьаан хэп бу кинилэртэн номно икки массыына иккиэннэр онтон хака үс массыынан хакаас үс массыына хакаастыыртын да бу бэккэ билэр дьоҥҥуттан эһигиттэн хэп уже эйигиттэн били биһири билбит уонна эрэллээх доҕотторгуттан Автомайнлар быйылгыттан Umbrella диэн детейлинг арыйдылар. Онно эн билэҕин автомайнлар хайдах бэйэлэрэ үлэҕэ сыһыаннаахтарын, онно оннук курдук чоккай детейлинг баар. Хэп онно ол детейлиҥҥэ кэлэҥҥин спокойно бартын, бу сууммаҕа тугу баҕараргын холобура. Керамика, полировка, химчистка, детейлинг, мойка барты. Массыынаны бартын бэйэм олох. Лентайын Хайыба, чөкө дии, чөкө дии. Автомайалар ааттарыттан. Автомайаларга махтал улахан. Боотурга, те, осайынан автомания коллективыгар барыгытыгар эҕэрдэ. Чөкө дии. Таба автоманиялары кытта үллэспитим, үллэспитим диэн буолар да этэ. Осайынан хайаабытым ыраатта. Ол септаах, эппиэтинэстээх дьоннор барытын бир срок кыйын хайыллар барыта. Барыта онно кинилэр кинилэр по полочкам барыта саҕаланан турар хайаан быһаараллар үчүгэйдик массыына хайдах хайыырын Тонна уже үһүс массыынабын ыллым автоманиялартан онно уолаттар үчүгэйдик эппиэтинэстээхтик үлэлии дьаллартан улахан махтал. Ол иһин үһүстээн ылаанньа холор үлэлэрин эбилээҥин. Аты ханны массынан керамика полировка тыыра? Бэйэм кимим Айыыналар орор Хэп оннотон эчти гыраҕарлиибит онна мин тус бэйэм баҕаһанаам өссө даҕаны маннык кэпсэ турабыт үчүгэй буолуо Оннук Өссө хаста да көрсүөхпүт оттон. Оннуктан Се дьоммутун өссө үөрдүөхпүт буолаа. Эн эттин, мин эһиттим диэн буолаарды. Борис, Борис, Борис диэн буолбута. Чэ, спасибо. Махтал.